Ug patong aron maabot ang iyang pangandoy ug muingon nga, well, I don't need to explain daw pin English pa ang amaw. Pero pasag na lang bisag di kita ang namang. Ang importante di kita ang may atraso. Basta malipayon lang ta uban ang atong pamilya. Okay ra ka? Fights ta. Dili man kailangan nga natuga. Problema ko pero pwede swerte. Hanggang ginamoy duro pa di ka mo. Basta ang alamang paninu. Nindog lang ihapon isang sakit makaayo. Dili man kailangan nga natuga. Problema ko pero pwede swerte. Hanggang ginamoy duro pa di ka mo. Basta ang alamang paninu. Nindog lang ihapon isang sakit makaayo. Kinahanglan nga mo tindog kay kapoy sigig lingkod. Paminawa palihog ang kanta nga maghisgot sa kalisod sa kinabuhi nga akong naagian. Hangtod ron lisod gihapon pero ginakaya man. Lisod bahimong pobre magpaupos ka perme di pwede mag-inar. 1, 2, 3